3. Hi guys, ubanta sa farm ni Boy Bisaya. Tara! 3. Morning mansion ni Boy Bisaya. Hi, morning mansion ni Boy Bisaya. 3. Hi, morning maisan ni Boy Bisaya. Naapoy mga tinanom si nga balanghoy si Boy Bisaya. 3. Morning project ni Boy Bisaya Nga. patubig sa barangay. Morning tinanom ni nga mangustin ni Boy Bisaya. 3. Welcome sa farm ni Boy Bisaya. Okay, dagan. Hi! Boy Bisaya. Boy Bisaya! 3. Hi! Morning ang kabayo ni Boy Bisaya. Sakay na! Sakay na! Hi! Morning corn beef ni Boy. 3. Hi! Morning corn beef ni Boy Bisaya. Corn beef. Gamay na nasa babaw. Kuya Bobong! Kuya Bobong! Landahan ni Boy Bisaya. Tanaw diri. Dinhebe mitlaon ko ni pa kaniad to. Ate sa pamiloy, kapulan mo ko. So, Bye, bye.